RC Choppers kuyenye. Uma ungangicava usazongicava, abanye bangicava ngowabo, abanye bangicava ngo-RC, abanye bangicava ngo-Luster. Danko. Zava jezala yi. Ngiyakubuza mos. Ah, khuleka, umnani mos. Nawe uyacaba. Ah, clean. Batshela ukuthi utholakala va wena ubani. Shuthini nantanga ndiwujezi yangijezi shuthini ngitholakala. Hey, y'all, come look at this. Kuna platforms like boma Instagram kanje, Facebook, yeba ya mntaka notsapula lapho nalapho. Yani mvile mos uthi utholakala va ku-Insta, ku-WhatsApp, ku-Facebook. Yacava njami. Khamba nosifila njani ushaya indlwabo every day. Yo, uyabona mntaka ndisha. Andishaya ndwa mqibele kudasha ukuthi ngidile ngisinene no uyayibamba. Yima. Indaba zendlwabe. Waqala nini ushaya indlwabe? Ya obviously ngiseyintwana ngisha yami uyayibamba. Unangaphi? Mina ngabe boma 15 kanje no uyabona usendimdala sendala yethu. Uthi lo muntu lona akayishaya indlwabe mara ushaya ulutswayi. But nami ngiyazibonga ukuthi ngishaya ulutswayi, but hayi indlwabe yona ngishaya. Ayishawa indlwabe ndawa kwamele udlike izindlwabe. Ah. Uyazi njani ukuthi yadlikizwa? Washayika mtho mani wajampisa. Mtho washayika mina wajampisa. Hayi vale lapho fana. Yo.